Ayan po. May hunter tayo dyan. Yeah, panuorin mo lang. Yan o. Yeah, pare, pwede na yan. Basta i-follow na lang. Ops, malapit na po. Malapit na. Andyan na oh, pare. Andyan na oh. Yung ano oh. Oh my godly. Ano masasabi mo, pare? Sayang. Muntikan na, no? Muntikan na. Ayun. Kitang-kita na. Kitang-kita sa may gedli. Ayun po, malapit na makuha. Ayun, nakuha na yata. Nakapalo, no? Para nakuha. Big idol. Picture mo nga tayo, picture. Pahinga ko sila mga idol. Ito. Tingnan natin ito sticker. Tingnan natin yung nanalo ha. Sure na, pare. Picture mo nga tayo, picture.